Los eternos asociados de Krishna tienen eternamente este amor y afecto. Sisters Shri Krishna, they have eternally in their hearts spontaneous love and affection for Shri Krishna. Tienen amor y afecto espontáneo por Krishna. For senses, eyes, ears, nose, touch, and therefore our senses. We're practicing with our senses. This is something. ¿No consiguió? So in the book Madhuri Kandamini, many times it described in the beginning how to develop our Shraddha. Entonces, ¿cómo es posible que nosotros podamos alcanzar esta plataforma de Shraddha, que es la fe? Unflinching faith. Es una fe inquebrantable. Authentic Shraddha. Hay, hay muchos tipos de Shraddha. Kamal Shraddha es una fe débil. S-word. Authentic Shraddha means unflinching faith. Y también hay un tipo de fe que es inquebrantable. Por ejemplo, Haridas Thakur dijo: así corten mi cuerpo, yo entonces Haridas Thakur dijo: así corten mi cuerpo en pedazos, yo no voy a dejar el Harinam. You don't have unflinching faith, actually you cannot do bhajan. Entonces, de hecho, quien no tiene fe no puede realizar vayan. No. With ups and downs. Sometimes here, sometimes there. Sometimes you go on one side, sometimes the other. Entonces, algunas veces tenemos fe, otras veces no, a veces vamos de un lado a otro. This is not bhakti, Pero esto no es bhakti. just a time pass. Maybe creating some sukriti or sometimes not because of many offenses. Algunas veces crean su kriti y otras veces no por las ofensas. Offenses. You cannot cross the river with Con, each foot in one boat. con las ofensas es como si uno no pudiera cruzar el río. Cross the river with one foot in each foot in one boat. ¿Por qué? Porque no es posible tener solamente un pie dentro del barco. Entonces es imposible cruzar este río. You should be in one boat only, sit in one boat. Ustedes tienen que estar situados en un bote para poder cruzar. Can help you cross the river if you ¿Por sit qué? in Porque one boat. así la persona que maneja ese bote les puede ayudar a cruzar este río. That's why sometimes you're here, sometimes there. What are you talking about? Exactly what? Going there and here means exactly what? Y- That means no from ¿Qué significa entonces? Que ustedes no tienen fe si ustedes van de un lado a otro. Ustedes tienen que estar unidireccionados hacia Guru y Vaishnavas. No deben abandonar su Vayan y Sadhan. Tienen que estar unidireccionados. if you're not one pointed. Who will take responsibility? Because
Pero si ustedes no están unidireccionados, entonces ¿de quién es responsabilidad? This will not take you there to progress if you're not one pointed. Entonces tú no vas a poder avanzar en este proceso si tú no estás unidireccionado. Entonces el Soft Kama faith, como el Sharad, es una fe muy débil. firm faith. Drida Sharad. Pero Authentic Sharad is the third. hay Sharad is the second. una fe auténtica que es la tercera. In a small book called Bhakti Tata Vivek. Ustedes pueden buscar en este libro que se llama Bhakti Tata Vivek. Porque todas las instrucciones se han dado de acuerdo a los niveles que existen. Those who have Kamal Sharada, Entonces aquellos que tienen soft faith, Kamal Strada, start speaking about authentic Sharada. For those who have soft faith, they'll run away. No. Whatever he's doing, he's not. entonces aquellos que se encuentran en esta plataforma del Kamal Strada, que es una fe débil, no puedes hablarles acerca de la fe auténtica. ¿Por qué? Porque van a salir corriendo, van a dejar de hacer lo que están haciendo. What is the reality? Pero ¿cuál es la realidad? You should have authentic Sharada, unflinching faith. Uno debe aspirar a tener esta fe auténtica, You must have authentic Sharada. una fe auténtica. Please sit down and listen to Harikatha. Por favor, siéntense. Where are you going? ¿A dónde vas? Call everyone. Everyone should come for Harikatha. A todo mundo para que Oh, nuts. Sorry. escuchen Harikatha. No es necesario que traigan estas cosas. See you. Okay. You come in the evening? Yes. ¿Vas a venir en la tarde? Ok. For all that time? Oh, she's giving tuition to our kids. Okay. Come in the evening, okay? Vengan en la tarde, por favor. She's giving money also. Why? Why so much money? You were earning money slowly, slowly, more money. When is your birthday? July 9th. Okay, whenever you have time, I do the Swastivachan. Okay. So starting first, soft faith. Entonces uno siempre empieza teniendo una fe débil. Este Kamal Strada. ¿Quién es un Kanishtadikari? Ambarish Maharaj. Yeah, even if you're doing bhajans for many years, your heart Si tú haces Vayan y Sadhan por is muchos not años, absorbing in Bhagavan, not in Guru Vaishnavas. pero tu corazón, Is that until now, your Shraddha is not being developed, your faith. no se absorbe por completo en Guru y Vaishnavas, entonces In Bhagavan, not in Guru Vaishnavas. The meaning is that until now, your Shraddha is not being developed, your faith. entonces tu fe no va a To make your Shraddha aumentar. very strong. Do or die. Recuerden esto, do or die, hacerlo o morir. So I told about each kind of faith. Kamala Shraddha, soft faith, and then Drida Shraddha, firm faith, and then authentic Shraddha. Entonces hay tres plataformas acerca de esta Srada o fe. El Kamal Srada es la fe débil, después tenemos una fe formal y la tercera fase es tener una fe auténtica. Can you give an example? Kamala Shraddha, soft faith are the Kanishtas. El, Sometimes they follow, sometimes not. Sometimes they chant on him, sometimes not.
El Kamalesrada es una fe débil. Por ejemplo, los Kanishtadikaris a veces están cantando, a veces no. If they go to any sadhu they meet, they can go anywhere. Entonces, cuando va un sadhu, ellos van con el sadhu, pero después se van. He gets some sukriti, it's not in vain. But sometimes he gets misguided and confused. Entonces, algunas veces se sienten confundidos, como si fueran sin guía. Karjatiya. That's when Mahaprabhu told to Mukunda he was Karjatiya. Por eso Chaitanya Mahaprabhu le dijo a Mukunda Like Karjatiya. That's when Mahaprabhu told to Mukunda he was Karjatiya. que él era Karjatiya. With different people. Mahaprabhu didn't give prem to two people. He gave mercy to all the devotees. And then Mahaprabhu became angry and said, I will not give mercy to Mukunda. Entonces Mukunda se asociaba con muchas personas, pero Chaitanya Mahaprabhu no. Entonces Mukunda empezó a implorar por la misericordia de Chaitanya Mahaprabhu, pero le dijo, no, porque tú no estás unidireccionado, tú vas a todas partes. He mixed different groups and Él se mezclaba con diferentes metas y grupos. he goes to the Babaji and said, oh yeah, this is proper. Él iba, This Aji, so this is also correct. él iba con los babajis y decía, oh, esto es correcto. Y también después iba con los ajayillas y decía, oh, esto también es correcto. Vengan acá y siéntense, por favor. Entonces está Srada, después Sadhu Sangha, y hay diferentes tipos de Sadhu Sangha. Hay un Karmish Sadhu, un Gyan Sadhu, un Bhakta Sadhu. Hay muchos tipos de sadhus. Pero siempre tienen que asociarte con un Bhakta Sadhu. Y de hecho hay 3 tipos de Bhakta Sadhus. Entonces, cuando uno tiene fe firme, entonces se vuelve Nishta. जो है वो बैठे हुए देखें से Touch. छाया केनो निवार्यते यदि दैवात् परं नास्ति छाया केनो निवार्यते यदि पेड़ कहीं Perdón, se salió la aplicación de la clase. Entonces, Surrender happens first, but still there are many kinds of doubts. entonces uno puede estar lleno de dudas. There are some doubts. Some
sometimes the semblance of, or when it's authentic Shraddha, then the person there's no place for any doubt to come. No chance for any doubt to come. Entonces, cuando uno tiene una fe No auténtica, chance for any doubt to come. no da oportunidad a que se presente ningún tipo de duda. The Madhyamādhikari has faith. Esto pasa con un Kanishta Adhikari, ahora con un Madhyam Adhikari. Dhrida Shraddha. The Madhyamādhikari has faith. Firm faith. Dhrida Shraddha. El Madhyam Adhikari ya tiene un poco más de fe. Who has unflinching faith is the Uttamadhikari. ¿Quién tiene una fe inquebrantable? Un Uttam Faith must Adhikari. increase. ¿Por qué? Porque su fe todo el tiempo está aumentando. Unflinching faith means authentic Shraddha. That's faith which will never break. Entonces esta es una fe auténtica, aquella que nunca se rompe. The Kanishta remains Kanishta. He has soft faith, very soft. Entonces un Kanishta tiene una fe So those who have strong faith, they are Uttamadhikaris, high level Vaishnava. tiene una fe débil, pero un Uttam So there is Uttam Kanishta. This is Dhrida Shraddha. From faith, have strong faith, they are Uttamadhikaris, high level Vaishnava. entonces un Uttam Adhikari es un Vaishnava de alto nivel. So there is Uttam Kanishta. Entonces This también is Dhrida tenemos Shraddha, from un faith. But the Uttam Uttam, because the three light Uttam levels of Uttam. Kanishte, Uttam, then is Authentic Shraddha. He has unflinching faith. pero un Uttam So they say, tiene una fe que no puede quebrantarse con nada. For associating the devotees, give a beautiful explanation in the book Jewels of the Heart, Gurudev. Yes, so Krishna. Entonces está Srada, después está Sadhu Sangha. Lokik Sadhusanga and Paramatik Sadhusanga. Entonces me parece que dice Lokit Sadhu Sangha significa cuando uno Lokik Sadhusanga and Paramatik Sadhusanga. entonces cuando uno tiene una asociación con un sadhu. Paramatik Sadhu Sangha es So Sadhusanga. There are many kinds of Sadhusanga. este Sadhu Sangha que, Topmost Sadhusanga is? pero el más elevado, What is the topmost Sadhusanga? ¿cuál es el más elevado Sadhu Sangha? Sajate Ashayasni Santovari means you have to associate with the saints, which are Entonces este shloka they are hard in you, they are Swajati, they are like-minded, and they are snigdha, affectionate towards you. que uno debe asociarse entonces con los santos, con las personalidades santas. The Rasik and Bhavuk saints, those who have bhava. Entonces If uno debe asociarse con los sadhus que Raskata, son you will notice rasikas. great saints, which absorb Ustedes deben escuchar este Madhuryam Kata que emana de sus labios. to associate even a formal
Ustedes tienen que escuchar all perfection. este kata Sadhu Siddhi. y ustedes van a poder obtener toda la perfección escuchando este kata de estas personalidades santas, de estos Rasika Vaishnavas. So which kind of sadhu sangha we should do? Entonces, ¿qué sadhu sangha Like-minded tenemos que sadhu tener? bhavana vishiste. A sadhu which has pure heart. Aquel sadhu con You should sit in front of him. un corazón completamente puro, Prema rasa madhurya kata of the que Srimad hable acerca de este prema rasa madhuryam, estos pasatiempos dulces del Bhagavatam. So imagine a sadhu who's in the side of Chandravali. Entonces imagínense Sadhu from Chandravali side. a un sadhu que esté hablando de Chandravali. Chandravali side. ¿Quién se va a ir a escuchar a este sadhu? Same mood. No, Snigdha means that sadhu is affectionate towards you. He has affection for you. This kind of sense. What is the symptom of love? Chastisement. The symptom of love is chastisement. Do you chastise your son or not? Do you give discipline because you think he's mine? You have possessiveness. entonces por ejemplo es como Other people will not chastise your son because they don't think he is theirs. entonces es como por ejemplo una madre siempre se va a preocupar por su hijo porque ella piensa él es mi hijo, otra persona no va a cuidar de ese niño. Esa es la posesividad. This is true or not? ¿Esto es verdad o no? So to your own children you have so much love and Entonces- possessiveness. Other people don't have the same possessiveness. If Entonces la posesividad y el amor que tú tienes por tu hijo, por tu niño, no lo va a tener person ninguna has otra one persona. mother or father, you should understand that person is putana. Means like putana is showing off a lot of love for the kids of other person, but it was a lie. So if Entonces you- incluso este demonio putana viene a mostrar que ni siquiera un extraño puede tener tanto amor y afecto por un niño que no es suyo. then discipline comes or possessiveness. If you don't have possessiveness, you Entonces- allow the person to do whatever he wants, you don't interfere. So you should have possessiveness. Ustedes tienen que tener esta posesividad. Entonces, Talking about sadhu sangha, continuando, sadhus, habían 3 tipos de sadhu sangha. one kind of sadhu is El primero Bhagavata Parashara Deha Prapta. Those who are eternal, say que es Krishna. aquellos eternos asociados de Sri Krishna de Bhagavan. You should associate with them. El segundo es Second point, asociarse con ellos. Ashray. Those who have in their heart, Entonces, aquellos they are que totally free from all material things. Kashai. Kashai means material moods. aquellos que están completamente desapegados con los deseos materiales, con las concepciones materiales. Heart is far from free from material conceptions. Cuando el corazón del sadhu está lejos de estas concepciones materiales. So you should associate with this sadhu. Ustedes deben asociarse con este tipo de sadhu. So first the example of Bhagavad Parsha Deha Prapta. Who is the example of this? Narada Rishi. The example of Bhagavad Parsha Deha Prapta. ¿Quién es un ejemplo de esto? Es Narada Examples of Rishi. Narada Rishi. And another point. Y otro The punto, other kind, Nirduta Kashai. The example is all his Es- Kashai means material conceptions. So he's free of all material conceptions. que está libre de todas estas He's concepciones not contaminated with materiales. material conceptions. Su corazón no está contaminado con ninguna concepción material. His heart doesn't have any kind of lamentation, fear. En su corazón no existe ninguna lamentación Yours, then you lament. o miedo. Upset. ¿Qué es la lamentación cuando tú dices esto es mío o esto es tuyo? Unhappy. ¿Por qué? Porque si nosotros pensamos
que las cosas nos pertenecen y que no le pertenecen a Dios, entonces nosotros siempre vamos a ser infelices. Por ejemplo, Sukadev Goswami Pad. Cuando él tuvo nacimiento del vientre de su madre, él era un brahman. Entonces su padre lo estaba llamando, oh mi hijo, oh mi hijo. Entonces le preguntaron, ¿dónde está? ¿Quién es tu hijo? ¿Por qué estás llorando? Ese es un ejemplo de Sukadev Goswami. Este es un ejemplo perfecto. Entonces cuando nosotros no estamos atados al Señor, entonces caemos en esta malla, en esta ilusión. Y el tercer tipo el ejemplo es Narada, pero cuando entonces también cuando tuvo nacimiento de perdón, no alcanzo a escuchar, me parece que dice que de un sirviente, pero déjenme ver si por aquí lo anotaron, pero no. Entonces Narada es un eterno asociado del Señor. Entonces Narada tiene otro tipo de aparición cuando él aparece como un sadhaka, como un sirviente. De hecho le contó una historia hacia Vyasadeva y le dijo, hey Vyasadeva, ¿cómo puedo alcanzar esta perfección espiritual? Entonces y le dijo, ¿qué quiere? ¿Qué es lo que tú quieres? Entonces yo estaba sirviendo a los santos en el mes de Chaturmasya y yo solamente tenía 5 años. Me encontraba en la aldea donde vivía. Entonces yo qué hacía, yo ponía las asanas para que los santos se pudieran sentar, y también se distribuía el Mahaprasad, se servía en platos. Entonces yo ponía los platos para que ellos pudieran tomar un poco de Mahaprasad. Y después yo tomaba los remanentes de los sadhus. Entonces yo también limpiaba el pote de Achaman.
Yo hacía varias cosas para ellos, Because of this, slowly, porque I developed a routine for the saints, attachment for the saints. a través de esto yo pude tener rat y este gusto, My services, the y saints became so pleased with me. So the saints, what did they do? ¿qué hicieron los santos? Give me the mantra Om Namo Bhagavate. Ellos me dieron este mantra de Om Namo Bhagavate Vasudevaya. So because I love the saints, I didn't want to go away. I always wanted to stay with the saints. Entonces, como yo amo a los santos, yo no me quería ir a ningún lado, yo quería quedarme con ellos. Take me back to our place. Pero Let's go. But I didn't want to go away. ellos me decían, ok, es tiempo de que te vayas, pero yo no me quería ir a ningún lado. Everything my mom used to take me forcefully. Do you understand? So every day I was crying. I didn't want to go home. Entonces él empezaba a llorar y no quería ir a su casa. I prayed to Bhagavan and said, "Hey, Entonces un día yo le dije a Bhagavan, and I said, my mom is an obstacle. yo le dije, Association of the sadhus. mi mamá es un obstáculo para que yo pueda tener la asociación de los sadhus. So I prayed to Bhagavan and said, Prabhu, Y yo le dije a Bhagavan, mercy." por favor ayúdame, dame tu misericordia. So my mom was milking the cows, Entonces mi mamá estaba ordeñando and then a black snake came and bit my mom. a las, And my mom left her body. a las vacas The cows y in the twilight time, and then a black snake came and bit my mom. Immediately my mom entonces llegó alguien y golpeó a mi mamá y entonces my mom died. abandonó este cuerpo y así Left her body, my mom died. And mi mamá another she said, I murió. why I became happy? Y entonces Narada dijo, yo me puse feliz, ¿por qué? Me to meet the saints. Porque To meet the saints. entonces mi mamá ya no iba a ser un obstáculo para poder asociarme con los sadhus. Ahora yo iba a poder escuchar Harikatha. The 4 months were over. The saints went back to their own places, and I also started traveling everywhere with the saints. Is it working? Is that? Radio is working. Y entonces empezó Chanting Nama and Mantra. a Then viajar Baba appeared in my heart. con los I was santos. so eager to see Bhagavan. Y entonces apareció el Baba en su corazón y él podía ver a Bhagavan, cómo alcanzar a Bhagavan. Prabhu, when will you give me darshan? So No, perdón, él quería tomar darshan de Bhagavan, entonces empezó a preguntar, in my heart to see God. ¿cuándo será posible que yo pueda ver a Bhagavan? Y empezó a llorar y llorar. Lightning, he gave me Entonces, darshan very quickly like a lightning. ¿cuándo Bhagavan me dará su darshan? Como un flash, así de rápido. And I fainted. Until when I was fainted, I don't even know. For how long I was unconscious. After that, after I came to consciousness, then that form of Bhagavan, I started having visions of this beautiful form stimulating in my heart. Entonces él empezó a tener visiones de esta forma tan hermosa de Bhagavan en su corazón. De hecho, él perdió la conciencia y cuando recobró la conciencia tenía estos pequeños flashazos del recuerdo de la forma tan hermosa de Bhagavan. The form of Lata Narayana with 4 arms. So I prayed, Bhagavan, please give me darshan again directly. Entonces vio esta forma de Bhagavan con 4 brazos, pero empezó a orar para volver a tomar este darshan de Bhagavan. Y entonces vino un ruido. A sound saying, hey Narada, Y ese sonido decía, hey Narada, to see my form again. tú solamente vas a poder ver Time will come when your body will mi forma when you give up your body. cuando tú vayas a abandonar este cuerpo, Then at that time your eternal form, Nitya Swarup, porque en ese momento tu Nitya Swarup, tu forma eterna, en esa forma tú vas a poder verme see my form. y tú podrás ver mi forma. She said, told Vyasadeva, so in this way, I was so eager to see God. Entonces él le dijo a Vyasadeva, yo he podido ver Waiting for the time. su forma y yo
Yo estoy contando los días para regresar a ver esa forma. According to my prarabdha, the karma which we need to suffer in this body, I give up thanking, I give up my body. Entonces, Elements, cuando yo pague el to my completeness of the beautiful form of God. entonces cuando yo pague el karma en este cuerpo y yo abandone este cuerpo, entonces yo iré hacia Vaikunta y podré ver de nuevo al Señor. So the character of Narada Rishi, Entonces, two kinds of Narada Rishi examples. hay One dos is Bhagavat Parashara Deha Prapta, eternal associate of Krishna. hay dos formas de Narada Rishi. El primero Another que es example un of Narada Rishi eterno is asociado de Amasya Krishna, y la segunda All Kashayas, material conceptions, are gone from the heart. es esta forma de Sadaka. When Narada saw Bhagavan Entonces and cuando ended, Narada when vio he a woke Bhagavan, up from cuando él came to his senses, lo invocó the form of God was coming in the heart again and again. y venía esta So he said, hermosa from that day forma. on, I wanted to stay alone in the jungle. Entonces cuando vio esta forma hermosa dentro de su corazón, entonces él quería estar completamente solo In the forest. en el bosque. Quería estar completamente solo. I was thinking I want to live alone. Él estaba pensando, yo quiero vivir solo en el bosque. Everything, Entonces went to the forest. me dejaré todo y me iré al bosque. Shastra explains, Entonces la Shastra explica, or in the forest, alone for the forest, this is sattvic mode is called mode of goodness. entonces si tú haces esto, entonces To live in the forest, then a mood of goodness comes. But how you should associate the sadhus? You should be beyond the modes of nature. You have to be beyond the three gunas of Maya. entonces esto puede ser bastante complicado, pero ¿cómo es posible que estando solo tú puedas obtener la asociación de un sadhu? Para que tú puedas resistir, tienes que estar por encima de las tres modalidades o las tres. You should be beyond the three gunas, beyond sattva, raja, tama. Tienes que Because estar even por if you're in sattva, raja, tama, libre de Shuddha cualquier Bhakti, pure guna, bhakti will not come. Even if you're in the mode of goodness, still porque pure devotion is not there. Because sattva, raja, and tama, they are all mode of goodness still, beyond the three gunas, beyond sattva, raja, tama. Because even if you're in sattva, raja, tama, then Shuddha Bhakti, pure bhakti si will te not come. encuentras en alguna de estas gunas, entonces no va a aparecer este Sudha Bhakti. Because sattva, raja, and tama, they are also gunas, qualities of material nature, Maya. So you should overcome and be beyond the three gunas of Maya. Entonces tú tienes que estar libre de estas tres gunas de Maya. Narada Rishi is telling his own life history, telling to Vyasadeva. Entonces How I attain Bhagavan? él se preguntaba cómo yo puedo alcanzar a Bhagavan. This is an example. Entonces Narada Rishi es el Even ejemplo. the Sattik Bhavya mode of goodness, you need to remove it from your heart. Tú también tienes que quitar esta modalidad de la bondad. Bhagavan must be beyond the modes of nature. Tú tienes que estar libre de cualquier guna de este mundo material, Shahari is beyond the modes of nature. porque Krishna está por encima de estas modalidades. They take shelter of gunas. Tienes que tomar refugio en los Nature. But Bhagavan Shri Vishnu is Gunatit. Gunatit means beyond the gunas. tienes que tomar refugio en un guru. Por ejemplo, Krishna es llamado Guna, Material modes of nature. But Bhagavan
conscious that Gunatit. Vishnu is Esto quiere Gunatit. decir que Gunatit means beyond the Krishna gunas. está libre de cualquier guna. Coming back to our subject matter again. Understand this lesson, we have to associate with that. Entonces, ustedes tienen que asociarse con aquel sadhu que en su corazón tenga este Braya Rasa. After that, after sadhusanga, Después del sadhu sangha, okay, this is the meaning of sadhu. What sangha means? Sangha means gamanam. sangha significa gamana, To follow in the footsteps means seguir los pasos, listen to Harikatha, escuchar Harikatha, Shravan Kirtan under the guidance of the saints. Sravana Kirtanam con guía. Tienes que tomar los remanentes del sadhu. So the external conception is that you should always take the foot dust of the saints, foot bathing water, and remnants of food. Entonces, External symptoms of sadhusanga. el, What internal sadhusanga means? el síntoma externo del sadhu sangha es tomar el agua con el que han lavado los pies del loto de un Vaishnava y también sus remanentes, pero el síntoma interno You must take bhakta padaduli, the foot dust. The foot dust, wherever you're walking, your foot dust will follow your feet. So bhakta padaduli means you have to follow the instructions of the sadhus. Bhakta Padaduli significa seguir las instrucciones del sadhu. Bhakta pada dekta jal, foot bathing water, and bhakta bhakta shesh, the remnants. Remnants means harikatha. Entonces uno debe tomar el agua con la que han lavado los pies del loto de un Vaishnava y honrar los remanentes del Vaishnava. ¿Pero qué significa los remanentes? Significa escuchar Harikatha. Bhakta bhakta shesh means you have to get the remnants of the food of the sadhu means that he's moved. Of course, it's rasaguna. Entonces esto es como un Get sweets. rasagula, es como cuando tú vas con un sadhu y él te da Yeah, we should also eat sweets. dulces. But through the harikatha, you should accept the mood of the sadhu. Escuchando el Harikatha uno puede saber el humor del sadhu. One is the gross conception and the subtle conception. Entonces está la concepción burda y la sutil. You should understand the meaning of the foot bathing water, foot dust, and remnants. Ustedes tienen que entender May I just say, este concepto de tomar los remanentes del sadhu y foot dust of the saints. el Follow the instructions of agua que ha lavado los pies del loto del Vaishnava. bathing water. Entonces es seguir las instrucciones del sadhu y escuchar Harikatha. And Bhakta Bhakta says, remnants of food means to accept his bhakti. To follow behind,
Entonces, escuchar Harikata y aceptar el humor de este Harikata. So you should associate with the sadhus. Deben asociarse con los sadhus. After that, there is Bhajana Kriya. Después viene Vayana Kriya. Types of Bhajana Kriya. Hay dos tipos de One is called Vayana Kriya. El Nishtita primero Bhajan, es Bhajan Nishtita Vayan steadiness and without steadiness. Anishtita Bhajan. y Anishtita Vayan. Bhajan is also divided in 6 Y types. Anishtita Vayan se divide en 6. Utsahamai, Ganatarava, Vyora Vikalpa, Nishansara, and Yamakshamayam, Tarangarangini. We're all Panditas as well. Todos ustedes son panditas. You have to accept the Guru's Bhava. How can you get the Bhava of the Guru? Si nosotros debemos aceptar el Bab del Guru, The names, ¿cómo words of Guru will come. podemos obtener este Bab del Guru? Le preguntan a Gurudev. Entonces uno debe cantar Words of Guru will come. Harinam y de esa manera va a venir el humor Automatically will come inside you. del Guru. Esto viene automáticamente. Six kinds of Anishtita Bhajan. Entonces están estos 6 tipos de Anishtita Vayan. Utsahamai. Full enthusiastic in the beginning. After some days, Entonces es como your bhakti is thick and thin, and sometimes you follow a lot of bhakti, sometimes not. Sometimes you chant, sometimes you don't chant holy names. Entonces, por ejemplo, al inicio uno está demasiado entusiasta, pero después lo abandona. A veces está cantando muchas rondas, a veces no, a veces sigue todas las reglas y regulaciones y después las abandona. And then, Guru Vikalpa is the third stage. Mm, Means your heart is so Muravikalpa significa restless, you don't know what to do or what not to do. And the que es second stage. cuando uno no sabe qué hacer y qué no hacer. What is that? Which ashram should I do my bhajan? It's very hard to decide. Están pensando cómo puedo realizar Srila Vayan. Prabhupada explains. Entonces en un libro Visvanatha Chakrabarti Pad explica His mind is not fixed. In which ashram should I do bhajan? Where should I do bhajan? en dónde yo puedo hacer Vayan. Renounced ashram or in grihastha En family un, ashram. en un ashram o en un grihasta ashram. You will. Sometimes you think I'll become renounced. Sometimes thinking. Sometimes I'll become grihastha. Entonces ustedes algunas veces piensan yo voy a ser grihasta y otras veces voy a ser Do my bhajan. renunciante. Entonces ustedes no pueden decidir en dónde ustedes pueden realizar Vayan. Sometimes the person thinks I'll get married, I'll have kids, children, and do bhajan. Algunos Sometimes they think no, this world is full of illusion and attachments. Algunas veces piensan, oh, este mundo está lleno de ataduras y castigos, y otras veces piensan, oh, yo quiero formar una familia, tener hijos, esposa, para que yo pueda realizar mi Vayan. Son así de inestables. In this attachment, so I just better give up everything. And sometimes you think something like because the Shastra explains many things, so you Ustedes piensan todo esto porque la Shastra explica muchas cosas. did bhajan. So you think, oh, I'll do bhajan married life. But sometimes you think, oh, but somebody should be associated with Bhagavan. It's not possible for me. Shivas Thakur, he did also bhajan in his house or no? Incluso Srivastakur realizaba Vayan en su casa, ¿cierto o no? Pero Srivastakur era un That's why he was able to do. eterno asociado de Krishna. He came in the role of Srivas Thakur. So for them it's possible, but not for Entonces, me. para él es posible, pero para mí no. So sometimes the person thinks I'll do bhajan as grihastha. Por eso a Sometimes veces thinking this dicen, world is full of unhappiness oh, and suffering. yo estoy haciendo Vayan como un grihasta, Sometimes the person thinks I'll do bhajan as grihastha. Sometimes thinking this world is full of unhappiness and suffering. pero otras veces ven a este mundo como Here or there.
un sufrimiento. This stage is called Bura Bikal. Bura Bikal is the indecision stage. Sorry, indecision stage. Entonces están en esta etapa de indecisión. So the fourth stage Y el cuarto estadio is Vishaya Sangara. This is sometimes enjoying some specification, sometimes not. So, es cuando uno Sangara means Sankarshana, means Sangharshana, means struggling. In this fight against the sense gratification, sometimes the sadhaka wins, sometimes lose. es cuando uno le gana a la gratificación Sometimes he sensorial conquer his senses, y sometimes not. algunas veces no. Fifth stage is Niyamakshama, unable to maintain all the rules and regulations of the scripture. El quinto estadio es cuando uno intenta seguir las reglas y regulaciones. So sometimes he makes some vows and then cannot follow his own vows. For example, every day I'll bathe in the Ganga. Entonces, por ejemplo, algunas veces siguen las reglas y otras veces no. Bathe in the Ganga. Por This might ejemplo, become so upset on his fever, for example. cuando For se toma instance, you should un bathe baño en el early in the Ganga. morning. But a person who has fever, how can he bathe early in the morning? Pero, por ejemplo, si alguien tiene fiebre, ¿cómo es posible que vaya a tomar un baño temprano al Ganga? Esto no es posible. But even if you use hot water, you can feel cold after. Just take a wet gamcha and clean your body with wet gamcha. What to do? Or you take half snan, means only water until your waist, half shower. So half shower are the snan means clean from waist to down. Entonces hay un tipo de baño en donde The snan means half shower, half bathing. no te, Purna snan, complete bathing, then it's from the top of your head. no te lavas la cabeza, solo el resto del cuerpo, y hay otro en So donde, sometimes you can follow the rules, sometimes not. donde sí te bañas So you take the sankalpa, the vow. y también mojas la cabeza. Entonces hay veces So en everybody's doing sankalpa in Vrindavan, the first day of the parikrama, and then they all come back to Delhi. Everybody. entonces hay veces donde Sometimes you can no follow es the rules, posible sometimes seguir not. las reglas. So you took the sankalpa, the vow. So everybody's doing sankalpa in Todo el Vrindavan. mundo está realizando sankalpas en el primer día de Brindavan. Sometimes I'm laughing. On the day of Sankalpa, so many people come for doing the vow in the Jamuna in the first day of the parikrama. Then we all go away to Delhi during the month of. Entonces hay personas que asisten al baño el baño que se debe dar en el Ganga al inicio del parikrama y después salen corriendo hacia Delhi. The day of Sankalpa. Oh, that's why she didn't go, because she didn't stay. Y hasta ahí queda este sankalpa, este voto. She said that's why I didn't go. But sometimes she went. She didn't stay there completely during the parikrama. So the day of Sankalpa, performing the vows, all the devotees come. Then after doing Sankalpa, they all go away from Vrindavan. This is the proper Sankalpa. The person can do Sankalpa, that person will be able to follow. Entonces una persona puede hacer un sankalpa In the si realm of bhakti, lo va a seguir. even a little bit if you follow, this will give you the top Sankalpa, that person will be able to follow. But anyway, in the realm of bhakti, even a little bit if you follow, this will give you the topmost benefit. Mahabhikramna Slohasti Pratyavayana Vidati. Whatever you do in bhakti, however, you will never go in vain. Oh yes, Niyamakshama means in this stage you are unable to follow the rules. Entonces, en este nivel, And the sixth stage is Tarangarangi, en el número 6, dancing in the waves.
Es- So the waves of the ocean are called Taranga. So if you get some name, fame, or reputation, the person is dancing on the waves of ocean of name, fame, and reputation. Entonces es como por ejemplo cuando alguien obtiene fama, renombre, reputación, entonces parece que Falls down. está bailando, pero en realidad Understand? cae. Cause of falling down is when you have ego, pride. Y cuando caes es porque tienes ego. Oh, I am better than others. Look what I Dice, become. dices, oh, yo soy mejor que Fall otros. down. Esa es la razón por la que puedes caer. This is called Tarangarani stage. So after Bhajana Kriya, Vishwanath Chakravarti Pad Entonces después de Vayana Kriya, entonces Visvanatha Chakravarti Pad explica Anartha que Nibriti. viene Anartha Briti. And there are 4 kinds of Y hay anarthas, anarthan things in their heart. 4 anartas en el corazón. Devotees asking, what about the Nishtita Bhajan? Un devoto pregunta acerca del Nishtita Vayan. Oh yeah. So first, need to Anartha Nibriti. Dice, primero vamos a hablar All 4 de Anartha anarthas. Briti. Esto que significa que Anartha you should know. uno debe estar libre de Bhakti anartas. Anartha, Sukriti Uta Anartha. Sukriti Uta Anartha and Aparada Uta Anartha. Entonces, No. Bhakti Uta Anartha. Bhakti- Sukriti Uta Anartha. Bhakti Utanartha, Sukriti Utanartha, Sukriti Uta Anartha and Aparada Duskri- Uta Anartha. Utanartha y Aparad Utanartha. Anartha means something which is not necessary, something which is unnecessary. This is Anartha. Entonces estas cosas innecesarias son llamadas anartas. So many kinds of unnecessary stuff in your heart. Unnecessary. Tenemos estas cosas innecesarias en el corazón, Unwanted things. cosas indeseables. So the anarthas, they contaminate and pollute our hearts. Entonces los anartas contaminan el corazón. So Shraddha Sarasanga Bhajana Kriya Anartha Nivriti. After that, after Anartha Nivriti, Después de- comes Nishtha. Your heart is fixed, mind is fixed. Después de Anartha Briti viene Nishta. Nishtha. Nishta es la fe firme y después de Nishta Like when you feel hungry, you like eating. es como But if you're not hungry, then it make many questions. Who has cooked this food? Who has offered to the deity? 1,000 questions come in your mind. es, por ejemplo, si tú tienes hambre, tú vas a comer inmediatamente, pero si no tienes hambre y estás satisfecho, vas a empezar a pensar, oh, ¿quién ha cocinado esta ofrenda? ¿Quién la ha ofrecido a Thakurji? But if you're hungry, you like whatever they give you. Pero si tú estás hambriento, entonces ¿qué va a pasar? Que cualquier cosa que te den, tú la vas a comer. You drink. Also, you eat happily whatever they give you. Tú vas a comer felizmente cualquier cosa que te den. Tú ni siquiera vas a pensar si está ofrecido o no, tú únicamente lo vas a comer porque tienes hambre. Y entonces viene Ruchi. So after Ruchi, Ashakti comes. Y después viene Ashakti. Ruchi Bhajana Vishaya and another Bhajaniya Vishaya. This is some technical words. So you should have Ruchi in the bhajan. Nosotros tenemos que tener Ruchi en el Vayan. Este Ruchi es el gusto. Ruchi Bhajan. Ruchi Vayan. Shakti Bhajaniya Vishaya. How did you write? Ruchi Bhajan Vishaya and Bhajaniya Shakti. Sadhaka comes to the stage of Entonces, symptoms again. cuando un devoto llega a esta plataforma de la Shakti, entonces hay ciertos síntomas importantes.
¿Qué es Vajana Vishai? Es el objeto de el Vayan. ¿Y cuál es? Es Harinam, cantar los santos nombres. Y Vajaniya Shakti es tener apego por nuestra deidad adorable. ¿Están entendiendo lo que estoy diciendo? Entonces el Ashakti es pensar, yo no puedo sobrevivir sin esto. Por ejemplo, si tú tienes un apego por una vaca, entonces tú dices, yo no puedo vivir sin esta vaca, yo me levanto temprano, la atiendo. Eso es el Ashakti. Pero uno tiene que tener Ashakti también por esta deidad adorable. ¿Cuál es la definición de Ruchi y Ashakti? Entonces, si está maduro o no. Entonces, lentamente, el devoto puede obtener el darshan de Bhagavan. Entonces, si tú tienes apego por la forma y pasatiempos de Krishna, tú no vas a poder vivir sin eso. Incluso si tú estás sentado, tú vas a empezar a recordar los pasatiempos. Y de esta manera el corazón se va a volver humilde y va a decir, yo no he hecho vayan en toda mi vida, no he cantado el santo nombre. ¿Cómo pueden entender si alguien tiene Shakti en su corazón? Esta persona se levanta temprano por la mañana y es como si le pregunta a un Brayavasi, ¿de dónde has venido tú?
speak of listening Bhagavad Gita, we're all lost in the management. The managing committee is they give they almost die. Like they give all their energy to manage. It takes a lot of time. I didn't want to stay. Just meeting all the time. I had to go attend meetings. For 3-4 hours I had to attend so many meetings. And Rajamana Parikama Gurudev is talking about himself. Those who will do, they'll do the managing. But what will I have to do with this? I need to sit in the meeting for 4 hours sitting in the meeting. From 7 the other day, the day before yesterday, went to 10:30 p.m. They were speaking this, that. And then I went to sleep 1:30 a.m. Gurudev está hablando acerca de la gira que ha tenido, que el día de ayer 4:30 a.m. I had to be in the Mangalarti, then I came here. él durmió a la 1:30 de la mañana, se despertó 4:30 a Mangalarati y ahora está en este programa, pero se siente exhausto. That's why they used to say the managers, they become exhausted because it's like all the time goes in managing and it's like No, bueno, how can you más bien sense bhavas? el manager está también exhausto porque está checando los tiempos de las agendas. Srimad Bhamana Goswami Maharaj, in the disappearance of Bhamana Maharaj, Gurudev wrote, so much time goes in management, so when you understand Viraha Bhava, separation mode. Anyway, Entonces, what was volviendo, talking about anyway? Oh yeah, the symptom of behavior of someone who has a Shakti. ¿cómo saber si el síntoma de alguien que tiene Ashakti, The devotee has in his heart ese Ruchi and devoto, Shakti difference is a matter of maturity and immaturity. Ruchi and Shakti difference is this: immature and mature. la diferencia entre Ruchi y Ashakti es que uno está maduro y el otro Ruchi no. and Shakti difference is this: mature. Esa es la única diferencia. So the inner meter of the heart of a devotee in a Shakti is cleaned. Entonces, quien tiene The devotee, Ashakti, Swayam Bhagavan appears in his heart. ¿qué pasa? Que Swayam Bhagavan aparece en su corazón. Sometimes Bhagavan Entonces, algunas veces also appears in the heart of this devotee. Bhagavan aparece en el corazón de su devoto. Bhagavan shows his form to the devotee, and also the devotee also has some knowledge about his own swarup, his own spiritual form. Bhagavan muestra su forma, pero también el devoto tiene una noción de su swarup, de su propio swarup. अरे ऐसे जो भक्त जो है So this kind of devotee, विषय से भगवान के कथा में वो अपने आप लगा देते हैं। अच्छा भगवान की कथा रूप को लीला आदि कथा में वो so the devotee becomes absorbed in the pastimes of Lord, his pastimes, Entonces, his form. el devoto está completamente absorto en la forma y pasatiempos de Krishna. अपने आप The heart, the mind, automatically, spontaneously becomes absorbed in the form, pastimes, Entonces, and qualities of Lord. el corazón y la mente del devoto quedan completamente absortas Just like a materialist. en los lilas de el Señor. Don't you need to go? It's 9:10. ब्रह्म कथा So material कहते मन कब kata. भगवत Even if he hears some material things, automatically his mind absorbed in God. For example, Sanatana Goswami. ब्रजवासी के He Entonces, used to go to the house of the Brajavasis Sanatan Goswami and he solía says ir a la material things to them. For casa example, de los Brajavasis. अच्छा उनके तरह तुम्हारे कितने गाय how many cows you have in your house, how much milk they're giving, this kind of material talks, ये बात करते करते chit-chatting. आप And भगवत his heart still
speaking about this and hearing this, his heart would be absorbed in Krishna. Entonces, incluso cuando hablaban acerca de cuántas vacas tenían los Brayavasis en su casa y cosas así, su corazón estaba completamente absorto Material things, but mind in Bhagavad Gita. estaban en Bhagavad Gita, su mente también. ठीक है उसी प्रकार वह भक्त भगवान रूप गुण लीला आदि के द्वारा चित्त जो है आक्रांत हो जाता है जो डूब जाता है So the heart completely absorbed in Lord and his Entonces, pastime qualities. किंतु कनिष्ठ su corazón está completamente absorto en la forma y pasatiempos de Krishna. क्या नहीं? कमी समाज समाज is mind and that different love or other Krishna's Están absortos en este Radha Krishna Lila Kata. So the devotee is asking to you about your cows. Externally, he's asking about your cows. Entonces, por But his ejemplo, mind is thinking about Krishna cow grazing the cows. entonces es como si cuando te preguntan acerca de el cuidado de las vacas, pero internamente tú estás recordando cuando Krishna pastorea a las vacas. So he's talking about with you about material things. How many cows you have, how much milk they give. Te preguntan So cuántas he's vacas asking this kind of tienes, stuff to you. But his mind pero has gone tu mente se ha ido. thinking about Krishna Está cow grazing. pensando en cómo Krishna pastorea las vacas. Just like those who have material attachments, they always think about material things. Aquellos que tienen apegos materiales todo el tiempo están pensando en Externally, he's estos speaking apegos, material things, the devotee. But pero in his inner heart, his mind is thinking about Krishna cow grazing. el devoto, ¿qué pasa? Que internamente él está recordando los pasatiempos de Krishna. Like in the Gopi Gita, he becomes absorbed in the Gopi Gita. Krishna Es como por ejemplo en el Gopi is Gita. coming to Braj. Krishna after está cow yendo grazing. hacia Braya. Such beautiful form of Shri Krishna at that moment. Tiene una forma sumamente He's hermosa. wearing the garland given by the gopis. Él tiene una guirnalda puesta. A thread around Krishna's body. Está alrededor de Krishna's su running cuerpo behind y the cows. entonces Krishna está corriendo detrás de So las beautiful his vacas. form at this moment. Tiene una forma The sumamente sadhaka hermosa. externally El sadhaka externamente is telling about material things. For example, how many cows do you have? How much milk they give? se puede preguntar cuántas vacas tiene, cuánta leche da, But his mind is pero su mente está pensando en las gopis, like the Gopi Gita shlokas. en los shlokas del Gopi Gita. The devotee who has a Shakti, his mind is thinking about Entonces, God and aquel devoto pastimes. que tiene a Shakti, entonces todo el tiempo está recordando estos pasatiempos. He's talking about the Vishay or about he's thinking about the Prakriti. It's hard to know if this devotee is speaking about material things or these transcendental things. Nosotros debemos identificar si un devoto está hablando de cosas materiales o de cosas trascendentales. So you ask, for example, oh, this kantimala on your neck. Por ejemplo, si alguien te pregunta acerca de la cantimala en el This cuello beautiful Thakurji of God that you have. o del Thakurji tan hermoso que tienes, Some Goswamis, they used to carry shalagram around the neck. hay algunos que cargan una shalagram alrededor They de used to carry the Thakur del cuello. around the neck. And wherever they used to go, they used to serve the deity. ¿Por qué? Porque a donde quiera que ellos van, sirven a su deidad. They carry the deity around in their neck. Ellos cargan a su deidad alrededor del cuello. Entonces, de la misma manera,
Some devotee might see a Shalagram Shila Cuando un devoto ve una on the neck of Shalagram some saint, Shila and then he'll ask, en el cuello de un "Where are santo, you le coming pregunto, from? hey, ¿de From dónde which has country? venido? From which, ¿De, from where you were before coming de here?" dónde eres? Wow, your life is blessed Wow, tu because vida you are está always bendecida walking in the abodes of Lord in pilgrimage. आप भगवान के जो है अनुग्रह के पात्र हो You are the recipient mercy of Lord. भगवान की कृपा पात्र You are the recipient mercy of the हो Lord. धाम में विराजमान That's why you are in the abode of Lord. Tú eres muy bendecido y es por eso que tú estás en el bote del Señor. Fail me, fail me. इसी प्रकार I didn't do bhajan, so that the person starts repenting or regretting. आत्मग्लानि सब Atmaglani, it's regret. You regret and you think, I've never done anything in my life. I Entonces didn't do any bhajan, sadhan, nothing. llega un pensamiento en donde tú empiezas a decir, este Atma Repentance. Glading es I cuando haven't done any bhajan, so you think yourself you're disgraced in uno my life. piensa, Fail me, yo fail no me. he I hecho didn't do any bhajan. ningún tipo de vayan. My life went by. You waste. Mi vida está Wasted my life. perdida, yo he perdido mi vida. शरीर उद्वेग दिया चीजें को तो दिया चीजें को my life completely My life was completely dedicated for performing sinful activities. Mi vida la he I dedicado didn't do a any hacer bhajan actividades sadhan. pecaminosas, pero no he realizado ningún tipo de vayan. किंतु कोई संत महात्मा के देखते ही उनके But by seeing a saint, the person feels happiness उसके भी कहते हैं ये संत महात्मा आप कौन कौन तीर्थ करके आ गए and says, "Hey saint, Entonces la which persona se tirthas siente have you come infeliz from? y le Like, dice, tell me the hey pilgrimage places santo, where you were before, and tell me the glories of this." cuéntame For example, you have los all gone lugares to en los que tú Vrindavan has Tirthas, estado, pilgrimage cuéntame places in Vrindavan. todas estas So, glorias. please tell me, what have you seen in Vrindavan? ¿Qué es lo que tú has visto en Brindavan? How did you associate with the saints? ¿Cómo es que tú te has asociado con más santos? All these kind of questions. आपके जीवन सार्थक है Your life is successful. आपने ऐसे सुंदर वृंदावन धाम का आश्रय लेकर You have taken shelter of this beautiful Vrindavan Dham. भागवत पाठक के देख Cuéntame, So when he sees a speaker of the Bhagavatam, he also asks, el refugio que tú has tenido de este hermoso Brindavan. कहते हैं आप कृपा करके श्रीमद् भागवत के दसम श्लोक मुझे tell me one verse of the 10th canto Por of the favor, Bhagavatam. misericordiosamente dime श्लोक की व्याख्या भी संस्कृत un के श्रीमद् verso भागवत के दसम Please mercifully, of the 10th canto of the Bhagavatam. del Srimad Bhagavatam. व्याख्या भी संस्कृत के Hearing the explanation of that verse, his heart melts so much. Y con la explicación que le dio, su corazón quedó completamente Tell one shloka of the derretido. Bhagavatam. Habló un shloka del Srimad Bhagavatam. This verse is so beautiful, so in the same way, Este es un verso sumamente hermoso. the devotee will ask this person, this saint. कोई चुपचाप बैठा रहता है So sometimes he's sitting alone in Entonces, silence, algunas veces él se without siente en speaking to silencio, anyone. sin hablarle a nadie. ऐसे व्यक्ति को देख करके उनके परिवार So seeing the person like this, the family members think he's mad because he doesn't speak to anyone. Entonces los miembros de la familia dicen, oh, Example is Jada Bharat. él está mal porque no le habla a nadie.
Jara Bharata, he was living with his family, Jara Bharat, but él vivía con su familia, everyone started pero, dishonoring him. Oh, he doesn't do anything. pero todo el mundo At least decía, put him sitting on the crops, o él no and the está crops haciendo to nada, take care of the crops. él solamente se la pasa Plantation fields. sentado. If any bird comes, he can tell the birds to go away if he's staying there, taking care of the farming fields. So because the person doesn't speak, everybody thinks he's mad or crazy. Como él no hablaba, las personas pensaban que él estaba mal, que tenía algún Branta, dangerous. problema. Branta means a person who's not following properly the rules. Sometimes the devotees say, oh, they have Entonces algunas veces los devotos seen dicen, the essence of everything. oh, él ha entendido la esencia de todo. So here it's saying, it's being said that just like the devotee, which devotee? Ashakti. The devotee in Ashakti, okay, we're describing person in Ashakti. Entonces, ¿de qué estábamos hablando? De una persona que ya está en esta plataforma de Ashakti. Normal people think he's proud, but those who are devotees know that he has attained the topmost jewel. What do you understand? Entonces, una persona ordinaria puede Normal people pensar, think he's proud, but those who are devotees know that he has attained the topmost jewel. What do you understand? perdón, le voy a regresar un poco. Normal people think he's proud, but those who are devotees know that he has attained the topmost jewel. What do you understand? Una persona ordinaria puede pensar que él ha sido paciente, pero quienes están en este proceso saben que quien ha llegado a esta plataforma de la Shakti ha alcanzado una de las metas. People think he's proud, but those who are devotees know that he has attained the topmost jewel. What do you understand? So in the stage of a Shakti, there are the symptoms. Sometimes he's sitting in silence, sometimes sleeping, sometimes crying. Entonces aquella persona que ha llegado a la Shakti a veces se sienta, está dormitando, empieza a llorar. Branta, Branta. Branta, you said Branta? Brant, yes. What was the... Brant means innocent, so sometimes he's innocent. So everybody start thinking whatever they think about him. For example, so the friend said his mind is destroyed, his head's not working. Those who are ignorant think he's like completely inert, like Jara Bharat example. Entonces Ignorant think he's like about him. For example, so the friend said his mind is destroyed. el amigo pensaba, su mente está completamente destruida, no está funcionando. He's like completely inert, Es como si estuviera inerte, like Jara Bharat example. como Jara Bharat, por ejemplo. The Kormi say Pero el Karmi dice, he is innocent, doesn't follow any rules. él es inocente porque no está siguiendo ninguna And the regla. devotees, the pure devotees, Y los they devotos realize, oh, this person puros has attained the highest jewel. saben que él ha llegado a esta plataforma, a este más elevado yoga. So the non-devotees think Pero that he's proud, los, no, big. los que no son devotos no lo pueden entender.
So this is the stage of Ashakti. Esta es la plataforma del Ashakti. So after Ashakti, then comes the Después stage de of Bhav. Ashakti viene la plataforma del Bhav. There are 9 kinds of external symptoms. Hay 9 síntomas externos de alguien que ha llegado a esta plataforma del Bhav. Nine kinds of external symptoms of Bhav. Three kinds of main symptoms. Abhilasha. When Bhav comes, Bhagavad Prapti Lalasa, the desire to attain to Lord, always longing, how to attain Entonces, the abode of Lord. en el Bhav uno puede preguntarse cómo atender, cómo alcanzar Anukula Abhilasa, a Dios. so 3 kinds of Abhilasa, desires. Hay 3 tipos de deseos. The desire to attain to Lord, the desire to have in favorable conditions, and desire to associate with the eternal associates of Lord. Entonces el primer deseo es cómo The alcanzar desire to have in favorable conditions, al Señor. desire to associate with the eternal. La segunda es The desire to attain to Lord, the desire to have in favorable conditions, and desire to associate with the eternal associates of Lord. no alcanzo a escuchar la segunda, pero la tercera es estar siempre con los eternos asociados del Señor. Anukula Abhilasa. Desire of being in the favorable condition, I think so. I don't know. Anukula means favorable. And third, La segunda es estar en condiciones favorables para el Prapta Abhilasa. Señor. He has eternal associates. He wants to be with the eternal associates. Nitya Siddha Parikar. Sangha. Karunachi. भगवत प्राप्ति की अभिलाषा, अनुकूल्य अभिलाषा और मित्रता भाव, सुहृद अभिलाषा। Sohrida Abhilasha. Entonces es Not Hrida Sohrida. Sohrida. Avilas. So Sohrida Bhav means he wants to be friends of the eternal associates. Que uno quiere ser amigo de los eternos asociados del Señor. Someone will get the bhav, the mood of that person. Porque así vas a poder obtener este Bhav de esa persona. Sohrida Abhilasha, Bhagavad Prapti Abhilasha, Anukula Abhilasha, and Sohrida Abhilasha. 3 kinds of desires. Entonces son in the heart. estos 3 deseos que se manifiestan en el Anything to Bhagavan. corazón. Raghunath Das Goswami says, Entonces Raghunath Das Goswami dice, to yo no quiero get the ningún mercy of Srimati Radhika. tipo de deseo, yo solamente quiero obtener la misericordia de Srimati Radhika. Seeing the strong renunciation of Raghunath Das Goswami, Krishna came and said, I will give you mercy. Y entonces por Raghunath Das Goswami said, no. esta gran austeridad de Raghunath Das, Renunciation of Raghunath Das Goswami, por Krishna esta came and said, renunciación que tenía, entonces Bhagavan se apareció y le dijo, yo te voy a dar misericordia, I don't pero want your mercy. Raghunath Das Goswami le dijo, yo no quiero tu misericordia. Bakari means Krishna who killed Bakasur. Bakari Krishna, hey Bakari Krishna, I don't want your mercy.
Entonces le dijo, yo no quiero tu Whose mercy I misericordia. want? ¿De quién The quiero la mercy of Srimati misericordia? Radhika. Quiero la misericordia de Srimati Mercy Radhika. of Srimati Radhika. Yes, Srimati Radhika, if you were not merciful to me, Oh Srimati Radhika, si tú no eres misericordiosa conmigo, yo no necesito la misericordia de Krishna. means give more importance to the mercy of Srimati Radhika. And the mercy of Krishna is secondary. Maybe he will La give more misericordia mercy de or not. Krishna es secundaria But I need a the mercy la of Srimati Radhika. misericordia de Srimati Radhika. What else did I say? ¿Qué es lo que he dicho? Anukula Cheshta. Anukulya Cheshta. Favorable endeavors for bhakti. The person is always doing that. What is favorable? For example, read books accordingly. Por ejemplo, hacer cosas favorables al bhakti. Scriptures like Govinda Lilamrita, Krishna Bhavanamrita. Por ejemplo, To read the Sri Gita Krishna for Lilambrita, Govinda Lilambrita, leer libros que sean favorables al proceso. Sohrida Bhav. Suhrita Bhav. Friendship with whom? Rupa Manjari, etc. This kind of devotees. Ser amigos de Rupa Manjari. He considers mukti very insignificant. Ellos consideran el mukti insignificante. So the sadhaka Entonces el sadhaka gets what is that? Very rare. Durlabha. It's very rare to attain. es muy difícil de alcanzar. And something which is even so rare to get for yogis, like mukti, the devotee thinks this mukti is insignificant. Por ejemplo, aquello que es tan difícil como el mukti y la liberación para obtener para los yogis, los devotos que se encuentran en esta plataforma del Bab dicen, este tipo de liberación es insignificante, ¿no? In this way, in the sadhaka's heart, Entonces, en el corazón del the sadhaka flower of bhava starts developing. empieza a crecer esta flor del Bab. So beautiful explanation. Es una hermosa explicación la que se encuentra aquí. So that person is higher than a brahmana. Ese es el corazón de un brahmana verdadero. God's form. So with his eyes, the devotee is only eager to see. Bueno, hasta aquí llega esta traducción, esta clase. So feeling the touch of Bhagavan's hands, the devotee Bueno, vamos a terminar. and then after that humility comes and makes the devotee become immersed in bhava. Entonces esto hace que el devoto esté inmerso en el Bab. So feeling the touch of Bhagavan's hands, the devotee faints again. And then after that humility comes. Oh, I never did bhajan, the devotee thinks. Entonces un devoto piensa, yo nunca en realidad he hecho Everything was a vayan. dream. Esto solamente ha sido un It was not sueño. a dream. Actually, it was directly that Bhagavan was really there giving darshan, but the devotee thinks it was a dream. Entonces, de hecho, el devoto ha podido tomar un darshan real del Señor, pero él piensa que ha sido únicamente un sueño. The devotee thinks it was a dream. El only. devoto piensa, solamente fue un sueño. So the devotee thinks, even Sadachara, I didn't follow. I didn't even wash my hands and mouth. Early in the morning, after waking up, you should wash your
take a shower, Entonces al wash your hands, despertar follow the uno rules. tiene que But asearse, if he says, you bañarse. didn't even do my cleanliness properly. So Bhagavan gave me darshan. Oh, this is only a dream. Pero No. el devoto piensa, oh, Wait. yo ni siquiera puedo hacer esto apropiadamente. ¿Cómo es que Bhagavan me ha dado su Bhagavan darshan? gives darshan to these devotees. Bhagavan no puede darle este darshan a este tipo de devotos. So God shows his 5 kinds of sweetness to the devotee. His sweet fragrance, sweet voice, sweet youthful form, etc. Entonces, Shows his 5 kinds of sweetness to the devotee. His sweet hay fragrance, algunas sweet voice, dulzuras que sweet tienen los youthful devotos. form, etc. Su voz, su forma. This kata is so beautiful. Este kata es So algo such muy sweet hermoso. voice of God, beautiful sweet voice. La voz dulce del Señor. Bhagavan calls his devotee with his beautiful sweet voice. Hearing this voice, Escuchando the esta voice, voz, sound of voice of God, hearing this sound, escuchando este sonido, so the devotee el devoto says, "Hey Bhagavan, I'm an dice, offender. oh Bhagavan, yo soy Why? un ofensor. ¿Por qué? I have described your form sometimes in the assembly of the devotees. This was my arrogance. Yo a I was veces te comparing describo the gigantic Himalayas, which is like 10,000 kilometers high. I was comparing it to a chickpea, 1 grain of chickpea. Entonces, a veces te comparo, Himalayas are so great compared to chickpea. So in the same way, God has such a beautiful form, but in the assembly of the devotees, they have said, entonces es como por ejemplo si nosotros comparáramos el Himalaya con un 10,000 grano kilometers de high. I was garbanzo. comparing it to a chickpea, Hay una gran one diferencia grain of entre chickpea. un grano de garbanzo y el Himalaya. Himalayas are so great compared to chickpea. So in the same way, God has such a beautiful form. De la but in misma the assembly of the manera, devotees, they have el said, Señor tiene they una compare the form of God, giving forma muy hermosa. ordinary examples. A veces For te example, comparo, Bhagavan's eyes are like lotus. Is it true? Because the lotus, for some time, after some time, all the petals fall down, wither and fall down. Nothing entonces, remains. por ejemplo, a veces comparamos al Señor con, o hacemos referencia al Señor con una flor de loto, pero en realidad, como a veces las flores de loto tienen sus pétalos caídos en este mundo. Like garlands, some garlands, even when you're wearing the garlands, so many petals, especially if it rose, so many fall. Half fall on the ground, half petals of the rose. After some time, your garland is clean. Only the thread is around your neck because all the petals of the rose have fallen down. Entonces, por ejemplo, es como una guirnalda que es hecha de puros pétalos de rosa. Poco a poco se van cayendo cada pétalo, hasta que únicamente te queda el cordón colgando de el cuello. ¿Esto es verdad o no? If it's a rose garland, Esto pasa si es una so you guirnalda can't de run pétalo de with rosa. the garland. Entonces tú no puedes So two correr things con happen if esta you put guirnalda. Entonces, garland of si rose. tú Two te problems. pones... One stains your clothes, stains because of the color of the rose, and also half of the petals fall down. Entonces van a pasar dos cosas si tú te pones una guirnalda de pétalos. La primera es que tu ropa se va a manchar por el color de la rosa, y el segundo que los pétalos se van a caer por completo. Rose petals. So I have compared the lotus Entonces a to veces the eyes of God. This was not proper. comparamos los lotos con los ojos del Señor. Entonces yo soy un ofensor. Devotees crying and crying, Los thinking, devotos I están have llorando y disgraced the llorando. assembly of the devotees because God's form is transcendental. Ellos lloran porque la forma del Señor es Are algo Is trascendental. God really like the lotus? Lotus, it's not possible. Pero el Señor realmente no es como un loto que The lotus has conocemos. some freshness, fragrance, Los many lotos qualities.
Tienen And varias twice of them cualidades, I tienen saw una lotus, fragancia, but this example is not proper. y por eso es que se compara con el Señor, pero esto no es apropiado. The devotee becomes so humble. Entonces el devoto se vuelve sumamente humilde. Bhagavan says, "Oh my devotees, Bhagavan dice, you have oh performed mis so hard devotos, austerities for me. ustedes han hecho You have grandes tolerated austeridades por cold mí, and winter and summer, and I haven't given anything to y you." yo no les he The ofrecido devotee nada. says, "No, Bhagavan, you Y have los given me devotos so much. dicen, No one no, could give me Bhagavan, what you have given to me." nadie me puede dar lo que tú me das. People of this world, Las they personas de este give me good mundo food and me everything, but dan no one buena can give me comida, Bhagavad Prem. pero ellos no me Can dan anyone give Bhagavat you Bhagavad Prem. Prem? No one can give you Prem in this world. Nadie puede dar Prem They en give you este sweets mundo. and food and Solamente me dan dulces, comida. like I told, where did you get these sweets from? From the Entonces, bazaar, from the market. Okay, so bring also 2 kilos of Prem from the market. entonces tú puedes ir al supermercado a conseguir diferentes tipos de dulce, pero tú no puedes ir al supermercado y decir, oh, por favor, ¿me puedes dar 2 kilos de You Prem? cannot buy Prem. Esto So no I es say, posible. okay, bring Prem from the market. Can you buy? Si Sweets yo can you les buy? digo, I mean, yes, but Prem can you buy? traigan Prem del supermercado, ¿ustedes podrían hacerlo? So the No. devotee says, my birth Entonces is los devotos disgrace. dicen, oh, soy sumamente desdichado, ¿no? So receiving this nectar of the Entonces lotus, lips of recibir Lord, the devotee becomes so happy. este néctar de Dios, esto Arasana means the pone a tongue. los devotos So God kisses the felices. devotee. And the devotee thinks, hey Bhagavan, I'm so sinful. Entonces ellos So piensan humble, so humble. de una manera muy humilde, oh, yo soy un pecaminoso. Yesterday I'll explain more. Tomorrow I'll explain more. Gaura El día de Premanande. mañana yo voy a explicar 9:30 más de already. estos temas. Gaura Premanande Haribo. Bueno, hasta aquí llega Thanks esta again. clase de Sirla Gurudev. Muchas gracias por conectarse a escuchar este hermoso kata. Disculpen cualquier error y cualquier ofensa cometido durante esta traducción. Vancha kalpatarubhyascha kripa sindhubhyaivacha patitanam pavanebhyo vaishnavebhyo namo namaha. Jai Sirla Gurudev ki jai.